Guys, na ako surprise. Nilita magkumpiyansa guys. Imagine mo, naligo na. Ikaw. Baboy. Hello. Hi guys. Ano po ba na? Sabi. No. Sige, go. Sige. Sanandiya po. Hi guys. Swim ko. 3, 2, 1, go. Langoy ka, langoy. Where? Yan na, yung buwan, no? Mana doy? Practice lang eh. Wait lang. Ngihap. 1, 2, 10, oy, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Nag-awas-awas asip pun. Sagol na sa swimming pool. Ha? Ay, sipon, kati ko, Sige lang, di mo masanggi sipon luwa balik.